Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Malɛ kɛ runwaŋ. Malɛ kɛ cäŋdäär. Malɛ kɛ thiaŋ. Malɛ kɛ wäär. Gua̱thni diaal ɛn te yɛn thi̱n. Min dee laŋ kärɔa ɣöö ɣɔn diri liŋ. Cäŋ bilɛ wɛn nhial yɔ diri liŋ. Ya. Ɛn cä jany kɛ pek mi bar kan mi ben kä live kiɛ kan mi ruac. Kan kɛ päl kin ti la lat rɛy dhɔran kɛ kui̱ dhɔran kiɛ kɛ kui̱ tɛkdan kɔn Nuɛri kan kɛ päl. Cɛ lɛ tekɛ ti cuɛt kɛnɛ ti ca pen wä dee bɛ ruac kä live. Ni cäŋ, ci duŋ wut mi cuali kɛ Gatwec Kaŋ. Cɛ tuɔɔk kä media, cua go̱r ɛlɔ̱ŋ ni dee ben kä media. Duunda ɣöö ka rɔɔdɛ luäŋ kɛ ɣöö ci mɛ pen ɣöö dee ben kä media, cɛn rɔ luäŋ kɛ ɣöö dee ben kä media. Before ŋot kan ni wä kä agenda ni tin kɔ̱kiɛn, dee mi tɔ̱ lat kɛ kui̱ dämanan Gatwec Kaŋ. Min dee lat kɛ kui̱ dämanan Gatwec Kaŋ, cien bi la ni jɛ Gatwec Kaŋ, bi la ni jɛ kɔn the rest of Nuer. One day cä kɔn luek kɛ message mi cä gɔr kiɛ mi cä lat kä live video. Ala diɛ ran kɛ nyin in tin kɔŋ. Thilɛ mi no̱o̱ŋ kɔn. Ɛn kua̱r yɛn mi la lat kɔn nɛ. Ala kɔn Nuɔri. Ala riɛk in te nhiamdan. La guɛc jɛ ci kɔn car. Kɛ ɣöö duŋ mi car kɔn ɛ tëëkɛ ti lät kɔn kɛ ti ci kɔn kɛ dee la̱t. Duŋ mi car kɔn riɛk kɛ ti nhiamdan tëëkɛ ti lät kɔn kɛ ti ci kɔn kɛ dee la̱t. Ala duŋ wut mi cɔal kɛ Gatwec Kaŋ dhuɔ̱ɔ̱r jɛn ɛ mi duŋ tiit ɛlɔ̱ŋ. Duŋ na ɣöö ci kɔn duɔ̱ɔ̱r wä politicize ci kɔn wä jakä mi di̱i̱t. Mi ci dee cop kä ɣöö derɛ wä dho̱ri da̱ŋ rɛw mi la dhɔr Gaa-jaak dhɔr Gaa-jiök. Kä mi duŋ tiit mi muny muny mi thilɛ mi go̱r Gaa-jiök diaal, thilɛ mi go̱r Gaa-jaak diaal. Min cɛ lat Gatwec Kaŋ thilɛ duer mi te rɛydɛ kä thilɛ mi nɛ community thi̱n. Cä ni ti ŋuan cakɛ nɛn cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kä media kɛ kui̱ wut mi cɔal Gatwec Kaŋ. Ɛn kɔn lueek ɛn ni ci cuɔ̱ŋ ɣöö kɔn banɛ rɔ̱dan wä challenge kä media. Ci ruac mi gɔaa. Ɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan wä kueth kä media, banɛ rɔ wä lat jɔ̱ɔ̱r, banɛ ŋuɔ lɛl, ci mi gɔaa. Ni mi nyothɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ i̱ thilɛ kɔn car kɛ riɛk in ci tuɔɔk rɛy dhɔaran. Nyothɛ jɛ thilɛ kɔn car kɛ riɛk in ci tuɔɔk rɛy dhɔaran. Mi lät kɔn ti̱ti̱ in walɛ. Mi tëëkɛ ram mi ci ji̱ duer duer. Cu expose ni jɛ kä media. Ji̱n bi contact dɛ go̱r ki bi yɔt kä kɛ Facebook timeline dɛ bia ruac. Bi nyoth ɣöö ci ɣä duer duer kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ ti̱ti̱ cikɛ duerä jakɛ lɔcdɛ kɛ jiäk. Mi ram mi ŋi̱ny ŋɔ̱ bɛ ji̱ jiök malic ci duer duer la thuɔ̱k. Ɛ ɣöö bia wä kuëth kä media. Ciɛ mɔ gɔaa. Rɛw do̱ la kɔn lo̱ŋ ni mi duŋ tiit banɛ rɔ̱dan jɔaŋ thi̱n kɔn diaal. Ci ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cikɛ ruac kɛ kui̱ wut mi cɔal i̱ Gatwec Kaŋ. Ya yɛ lar ni mɛ ni ti ŋuan dɔ̱ŋ bi kɛn guic. Kɔn Gatwec Kaŋ thil ni maar kɛ ri̱ŋ kɛn riɛm. Kɛ kɔn Nuääri kɔn Gatwec. Kɛ dhɔr kɛ kɔn ji̱ kɛny kɛɛl kɔn Gatwec Kaŋ. Ɛn wut Gaa-jiök. Mi lät kɛ mi thil mi ba ji̱k thi̱n run cɛ gɔaa. Wut mi cɔal i̱ Gatwec Kaŋ kän i̱ mi ruac one day kɛ telephone alo thilɛ yɛ. Cäŋ ɛ mal ɛ teni kän i̱ ma lat. Duundɛ a wä min ci rɔɔdɛ lat kä kɔn community Nuääri ciɛ mɔ gɔaa. Kä guecdä. Kɛ carɛ la ɣän kärɔadä ta̱a̱ ɛ cä gui̱cni na kä media ciɛ mɔ gɔaa. Ɛnɔ. Latdä ni carɛ ɛ ci ma cärkun yɛn i̱ din kɔ̱kiɛn. Carɛ ɣän kärɔa cä gɔaa. Ɛn wä banɛ rɔɔdan kueth ri jɔm media mɛ ɛ duŋ ŋuɔ̱n kɛɛliw. Mi nɛn kɛ kɔn i̱ kueth kɔn kɛ ti muɔ̱ny muɔ̱ny ti ci na dee kueth kɛ ci na rɔ diɛn dee lat jɔr kɛ kɛ. Cɛ jɔɔc ji̱ te kɔn raar i̱ cär da̱ŋ. Cɛ jɔɔc ji̱ riɛk in ci kɔn jek rɛy dhɔaran ci kɔn nɛn. Ji̱n bi wä luäŋ ruac kɛ kui̱ wut mi cɔal kɛ rɛy ka̱ŋ dhɔr ci ciɛ muɔɔri kiɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri. Tin but kɛ lia̱a̱ni ciɛŋ. Nɛy tin kɔk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ luäŋ kɛ mi läri kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi wä luäŋ ni kɛ rɛy ka̱ŋ mi thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ci li̱w kɛ kui̱dɛ jɛn bi wä luäŋ kɛ lär duɔ̱ɔ̱r. Bi niɛn kɛ ruac kɛ kui̱dɛ bi but kɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Thilɛ mi ci Gatwec Kaŋ lɛ kä community Nuääri. Thilɛ Nuääri ti ci li̱w kɛ kui̱ Gatwec Kaŋ kä community Nuääri. Tiɛ kɛ Nuääri ti nakä ni Nuääri teny inɛnɛ. Kä thilɛ mi läri kɛ. Aŋu lodi. Mi go̱o̱ri ram mi kuethi. Kä mɛ kumɛ tribal government jɛn ɔn burɛ kɛ mi näk ciɛ man kɔn ni ciaŋ ni ciaŋ. Aŋu cikɛ kueth. Kä ji̱ ram mɔ la ruac ni däŋ na thok dum la ruac ga jak ga jiök. Tribal government jɛn ɔn la kumɛ min cɔl kɔn ɛ kumɛ ja̱a̱n ɛn walɛ. Mi tëë thi̱n ni nhiam bi gua̱a̱m kä thilɛ mi läri kɛ. Community Nuääri. Duŋdɛ kɔn rɔ dal a luäk kä bi kɔn luäk dal liŋ derɛ gɔaa. Mɛ la mec kɛlɛ ɛ ɣöö la kɔn diaal ɛ wee ŋäc kɔn ŋɔak kɔn diaal. Thilɛ ram mi car jɛ dee luäk ɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ɛ dee lɛ nyuɔth ɣöö nɛmɛ gɔaa kɛ ji̱ ɛ ram mi dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ la problem nɔ. Ca thɔk thi̱n ruac ɛmɛ. Ruac ɛ dɔ̱diɛn bä ben kä mec kälɛ ni nyin dhɔran tin tuɔɔk. Cäŋ ɛn dan ti kɛ ruac mi ca lat. Ruac mi ca lat, lat jɛ kɛ kui̱ jiay wä. Cua lat kɛ kui̱ wi̱c mi wut mi cɔal i̱ Gatwec Lɛw. Kɛ dhɔr in ca dap na. Kɔn ji̱ na thɛr kɔn wut mi cɔal i̱ Gatwec. But kɛ cieŋ in ca dap na, na ni. Du na wä min ca lat wut mi cɔal i̱ Gatluak Lɛw. Nhɔakä jɛ wi̱i̱ kä kuɔr 100%. Kä jɛn la nhɔk raan, thilɛ wee, thilɛ nuɔm dɔŋ mi di nhɔk raan. Ala ram mi kuɔr di sacrifice, kä lar jɛ bä li̱w kɛ ji̱ kɛɛl, bä cuc kɛɛl kɛ ji̱. Ram mɔ ma lia̱a̱du ci ca päl ruec. Mëëdan jɛn ɛ kualɛ lar wun mi cɔal i̱ Gatluak Lɛw. Cäŋ tëëkɛ gua̱a̱r mi sɛɛp mi dee rɔɔd bar thi̱n mi bɛ wä nyuuth thi̱n cɛ lo̱k, cɛ lar thiaŋ nɔ bä li̱w kɛɛl kɛ gaat Nathɛr ti. Bä cuc kɛɛl kɛ bä cäŋ rɛy nyieth, rɛy pi̱i̱ni, rɛy deni, bä li̱w kɛɛl kɛ kɛ. Cu wun mi cɔal i̱ Gatluak Lɛw cɔal i̱ sacrifice. Thilɛ mi jäkä. Jakɛ ni rɔɔdɛ kä cuc kɛ ciɛ manɛ kɛɛl. Cɛ mɛn jɔɔc i̱ cua wä ba wun cɔal i̱ Gatluak Lɛw ba woc. Cɛn wun mi cɔal i̱ Gatluak Lɛw cɛn support kɛ dhɔr. Kɛ wä kɛ dhɔr kɛn cieŋ. Dee ni nan dee raw kɛ kɔn gaat Nathɛr kɛ kɔn gaat jiök kɛ kɔn cieŋ liɛth kɛɛl. Kɔn cɛ waŋ kɛɛc. But kua support ni hard works in ca lat wun mi cɔal i̱ Gatluak Lɛw kua jɛ support. Nhɔakä jɛ lat in ca lat i̱ Gatluak Lɛw nhɔakä jɛ. Gatluak Lɛw a leader for good. Message in go̱o̱rä bä nɔɔp yɛ yɛn ji̱ IO. Ala yɛn. Cuarɛ lɛ ni ɣöö bia ŋak a puɔ̱ny, bia ŋak a puɔ̱ny, bia ŋak a puɔ̱ny. No. Na bia muɔ̱ny ni kɛ position ni baŋ gɔaa mi thilɛ mi gɛɛ rɔɔdɛ kä situation in te na thi̱n. Kä ma te na ri situation mi di̱i̱t ma naath ku yɛn lɛ muc kɛ position jek yɛn yio̱w di bia kɛ pɛy kɛni. Kä te na ri cucä i̱ ben aw. Te na ri cucä i̱ ben aw yɛn ji̱ IO jek yɛn yio̱w di ku yɛn na a puɔ̱ny kɛ kɛ jek yɛn kɛni. Ti yɛn kɛ yio̱w ŋu cuc kɛ na. Ɛŋu thil kɛ na kuak tɔ ti gaŋ na rɔ kɛ mi ti yɛn kɛ yio̱w. Kä dee guic i̱ cɛk gɔaa. Ala na mi te na kɛ riɛk la guic kɛ ni riɛk ca la lat kɛ ni lät ti nyoth jɛ ca riɛk in tekɛ na ca par wi̱c. Kum wa mi gɛr kɛ ni na wa mi nuŋ kuany kɛ ni kuäär ti kɔ̱kiɛn ma na lia̱a̱ li̱w kɛ cap ti yɛn par wi̱c. Yɛn top of leaders kä SPLM IO. Nyoth jɛ cia lia̱a̱ li̱w kɛ dholi ci yɛn par wi̱c for good. Mi wä yɛn kɛ mi kuany yɛn kua̱r. Wä yɛn kɛ mi wä yɛn na. Cia riɛk in tekɛ na ɛn li̱w kɛ dho̱li ci yɛn a pa̱r wi̱c. Ku yɛn can thilɛ jek di mi bi jɔɔc bia kua̱r kuany kɛ jɛ kä cäŋ yɛn rɛy duaar yɛn ni ti jɔɔc ji̱ thilɛ yɛ gua̱a̱ny nyuurä. Raan ci kɔn riɛl ni gua̱a̱r kä bi kuäär ku lo̱ wä riɛl kä. Mɛ jak yɛn gaat kä thuk kɛ mun mi thɛt. Jak yɛn gaat kä li̱w kɛ ba̱a̱ŋ. Gɔaa. Ɛn ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ min ci yɛn a lat. Kɛ wä yɛn kɛ mi kuany yɛn position ni, wä ni gaat kɛ mi li̱w kɛ wä gaat kɛ mi cui̱ kɛ. Nɔmɔ cɛ lɔcdɛ cɛ tɛth. Cɛ ni guic ji̱ gɔaa. Cɛ ni guic ji̱ lamɔ gɔaa. So kɛ duɔ̱m cɛ nɔmɔ, thop bä bɛɛlɛ ɛnɔ. Rɛw duɔ̱n la lar ji̱ yɛn ji̱ IO, ɔ wun mi cɛ ji̱ dhɔl. La lɛ dee activity ni ti biɛ kulɛ ŋi̱i̱c kɛ wut mɛ ca dhɔl. Rɛw duɔ̱n nyɔk, kumɛ la kumɛ IO, ala ni diaal ni moc kɛ position ni kɛn diaal a tää. Cikɛ ni ti, tekɛ car mi go̱o̱r kɛn ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱ri. Dee kɛ nyuur kiɛ dee kɛ tik mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ jɛ rɛy cardiɛn guic in la guic jɛ. Let me ask one question. Yɛn kɔn i̱ diaal a ji̱ IO, including me. Thiecdɛ jɛ nɛ. IO mi tekɛ nɛy ti thousand of thousand. Riɛk Macar jɛn dee kɔn li̱p ɔ dee mac ko̱r ben yɔt kiɛ dee ko̱r ja̱a̱n bä tɛɛr. Mi ci Riɛk Macar ku tekɛ thi̱ji̱n kɛ pek a bäärɛ mɛ kɛɛliw. Yɛn diaal ci duɔth a lɔl yɛ lɔl anu li̱p yɛn ɣöö Riɛk Macar mɛ bä raar bɛ lɛ diaal bä kol bä lat jɛn. Kɛ kui̱ mi ciɛ nɔmɔ, guic ni yɛ ɣöö yɛn top of leaders kɛ SPLM IO. Diɛɛr yɛn kɛ party dun kärɔa ala ciöt party kä dun IO. Kɛn interest dun kärɔa kɛn diɛɛr yɛn kɛ kɛ. Cia diɛɛr kɛ civilian ni ti la nyin kun. Ko thilɛ party mi la thil civilian kä thilɛ party mi dee ji̱ diaal tini. Ala ciöt party kä baŋ. Thil guam dee yinaŋ thi̱n mi thilɛ naan party. Party la ciöt a te lɔl kä gɔaa ciöt kɛ wä tëë na. Muɔ̱ɔ̱k kɛ thuɔ̱k kɛn civilian ni diaal bakɛ näk kä bikɛ thuk kɛn diaal bɛ wä thil civilian bia party lɔ naŋni. Jɛ riɛt dee min go̱o̱rä dee lar yɛ nɔmɔ wu. Ɛnɔ, thop nop dee nɔmɔ yɛ. Kui̱c mɔ ci lɔcdä tɛth kɛn i̱ ti jɛ naŋ diɔk tin dee guic nhial guɔ̱mi ki tin ci bän. Dɔ̱ŋ ciɛ jɛ kɛ cɛ wän mi naan malec. Cä tɛ jɔr kɛ pek mi bär kan mi bɛy kä lay kɛ nyin dhɔran. Walɛ ca nhɔk bä ben kä banɛ guɔ̱ɔ̱r kɛl. Ŋot ɛ tëk dhɔran ŋot ɛ bɛcɛ. Dunda ɣöö ŋäc ram mi dɔ̱ŋ lɔcdɛ kä jek rɔɔdɛ ɛn nuɔ̱ɔ̱r ŋäcɛ jɛ rɛ yieen kɛ gua̱a̱th ɛmɛ tëë thi̱n ɛ ɣöö bɛcɛ. Ŋäc raan ɛ gua̱a̱th ɛmɛ tëë thi̱n kärɔɔdɛ ɣöö tëk dhɔran ɛ bɛcɛ kä ŋot cieŋ kɛ mi cuc ɛ ŋäc raan ɛ. Dunda ɣöö gɔaa ɣöö dit cuɔ̱c nyuak kɛɛl yɛn ciɛ muɔɔri mi tëëk mi jiääk mi cam kɛn cam kɛɛl kɛ kɛ. Cu ciɛ muɔɔri bäny piny kɛ ɣöö bi wä ria̱ŋ kɛ ɣöö bi ji̱ duac yuay. Thilɛ kuän luɔt. La ja cam mi kɛ run waŋ bi nyɔk mi̱eth kɛ thiaŋ ɣöö la jiɛn. Dunda ɣöö la raandu la ŋot mi tëë thi̱n. Bi cam kuän thilɛ lan mi dɔ̱ŋ mi ci cam cɛ wä ji̱ thilɛ lan mi dɔ̱ŋ ɣöö bi naŋ jɔ wec. Duŋni jɔk jɛ wec bi luny gua̱a̱k kuran ram mi te cäŋ bi luny kudɛ ci wiaa ti kudɛ gua̱a̱mi. Duɔ̱ɔ̱p in leny raan leny ɛ kuän wi̱i̱ kä kuɔr. Gɔaa ni raan ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa wä duut cuc kɛl kɛ ciɛ muɔɔri gua̱a̱th in cuc kɛl. Kä wä di wä gua̱a̱m bi wä riaŋ thi̱n kä cuc ciɛ muɔɔri. Without family you are nothing. Without people you are nothing. Mi thilɛ kɛ kä ji̱ thilɛ ji̱ luɔt. Ti kɛ luɔt kɛ ɣöö ti kɛ ciɛ muɔri. Ti kɛ luɔt kɛ ɣöö ti kɛ na. Mi thilɛ na ji̱n ŋa. Gɔaa kɛ yɛn in ca dhɔn nuɔrä bany piny kɛ kuän kɛ ɣöö bikɛ mi̱th kɛ kuän kä bikɛ jiɛc kɛn yuay gɔaa yuay jiɛc kun. Gua̱a̱th thi̱n kɛ ɣöö bakɛ recover. Ci cuec mɛ bi mäni forever. Matter of time. Gɔaa. Bia tekɛ mal nuɔri. Ɛn jɛ nobin kamɛ kɔn ɣöö mi tëëkɛ mi ci lo̱k raan cuɛ post ni yɛ kä media a ci wun ji̱n kä media bi wä kueth kä media nɔ cu nɔmɔ lat. Go̱o̱ri jɛ bi yɔt kɛ telephone bi yɛ ruac bi lat ɛn ɛmɛ ci duerä ɛ duer. Ɛnɔ lä ni ɛ dämuɔɔr inɔ lä ni ɛ nyimuɔɔr inɔ kɛ ɣöö bɛ kul jɔɔc kɔn nuɔri luth kɔn rɔɔdan. Mi wa wäni kɔn kä media banɛ kuëth. Ey. Bɛ jɔɔc can thil luth kɛ rɔɔdan kä cäŋ ni riɛk in te rɛy dhɔaaran bɛ cu jɔɔc thilɛ mi car kɔn thi̱n. Rɛw de ɣöö ji̱ raan bä bi rɔ lɛ kɔn guic ji̱n kärɔɔd ɣöö ji̱ raan mi ni̱ndi. Ci cop ki stage mi ni̱ndi ro̱ŋ i̱ di̱t kuëth kä media bi na kuëth. Kiɛ bi ram mi thiek yɛn kiɛ mi ti yɛn kä cycle di̱t i̱ kuëth. Rɛy do̱r kä Junub Sudan kɛɛliw nuɔ̱ɔ̱ri kɛn i̱ la jɔɔc i̱ dee kɛ tekɛ luth kɔn cuanɛ jiɛn kä position am ciaŋ luthä kɔn ci bany piny. Ŋuɔ̱n i̱ tik ni la ni ti tekɛ luth ɛ kɔn ci kuëth kärɔ̱dan. Kä riet i̱ go̱rä dee lar yɛ bia tekɛ mal. Manɛ jek kɛ than i̱ thiaŋ di bitɔ tekɛ message mi bä nööŋ kä tekɛ ni ti bä ciöt kiɛn mention. Ko kɛn ni ti ba nɔmɔ wala ni kɛn. Thank you.